Megaman Megaman all'epoca, come vedete si chiamava Rockman Capcom 1987 Allora, scegliamo, vabbè il primo tanto, l'uomo forbice Platform 2D E niente, il nostro obiettivo è quello di uccidere le bestie, uccidere i mostri E uccidere il boss finale, perché ogni livello ha un boss finale Sì, sì, magari... Ok È scomparso, perfetto Quella barra che vedete in alto a sinistra è la barra dell'energia Sì Ok Ok A posto A posto Dai che becco pure il terzo No Allora, piano di sopra Ok Qua che c'è? Ammazza Dai Naveggo bella qua, eh Ok Allora, quando so aperti li posso ammazzà Giustamente passano attraverso Passano attraverso i muri Vaffanculo, muori pure tu Sono ridotto a minimi termini praticamente Qua incontro il boss mi fa per culo a strisce Niente, energia di niente, eh Ok Ok Vabbè Ancora niente energia Qua che ci abbiamo? Pazzo È quello che muove Ecco Vaffanculo, devi morire Devi morire Oh, Gesù mio Ecco, invece sono morto io Come non so Ok Ricominciamo Adesso abbiamo giocato Invece adesso No? C'è la differenza adesso Oh E porca puttana Ah E vaffanculo E oh, vaffanculo E oh, vaffanculo E oh, vaffanculo Oh Ok Ok Quello lasciamo là Tanto Non ce ne può Calar di meno Allora, te Faccio così Tanto per Non sapere leggere Ne scrivere Guarda come ma gioco brutta Lo sapevo io Ma perché devi cadere Cazzo Ma vedi che spettacolo Sempre dotta a minimi termini Però No, c'ho metà energia Dai, sto giro Questo E' Ito Questo Io so' Ito Cicci tua Quella mi serviva a me Vabbè Ok Ok Questo sta qua sotto Ok Sì Fabri Riattivi Tava proprio a mille Vaffanculo Dai, vai giù Ok Perfetto Mo Airboss Sì Attenzione I peggio coattici Stanno qua Io scappo come l'ultimo Degli infami Attenzione Ok Qua mi devo dare un po' di energia Perché sennò sono fottuto Alla grande proprio Sono fottuto Benissimo che ho mangiato l'energia Vaffanculo Vaffanculo A voi E' quando rifiatate Vaffanculo E' come da sbagliare? Vaffanculo E' come da sbagliare? E' come da sbagliare? Cazzo Cazzo ce faccio? Se non mi dai energia Cazzo ce faccio se non mi dai energia Qua chi c'ho? Vabbè Qua Ma capo easy Qua è già un po' di meno Già un po' di meno Vaffanculo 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 C'è coefficiente di difficoltà Mille Vaffanculo Quello non mi interessa Dai Vaffanculo Ma sarà un pezzo che merda Porca puttana Non mi fa cominciare dall'inizio Per cortesia Massa Ho sfangato da dio qua Qua c'era il figlio di una gran troia Uno Caci Tu e de quando rifiati Oh guardalo guardalo Orco Si vabbè Muori stronzo Eccoci Eccoci Vaffanculo Attenzione Ed eccoci Sè vabbè Parcammato Come fa ricominciare dall'inizio Ma tu sei un pazzo Un ragazzo Un ragazzo sul forum NGI Ha detto Ma perché non giochi a Mega Man 2 Io ho detto Io ho pensato Vabbè prima gioca al primo poi gioca al secondo Perchè invece Perchè invece non mi ha detto Perchè non giochi a briscola Tanto che Mega Man è un gioco di merda Taccisua Ma forca Ma forca Ma che cazzo ho fatto Mi è andato un pappa al cervello Se mi butto giù Questo mi sei in culo Vabbè No vabbè cazzo Oh Ci mancavano questi Oh Ok Mo' la parte peggiore Mo' la parte peggiore Un salto arriva da sotto Mannaggia la ma... Oh Affanculo pezzo di merda E' brutto mo' E' becca Stiamo sfangato da Dio Ecco fatto C2 quando rifiati E mo' ci dovrebbe essere boss Ma se rimango qua Tipo come la vedi? Ma via Mica starei la sotto C'ha la madonna La parte peggiore Qua è scioltezza Super scioltezza E' questo che mi fa ruoter culo Oh attenzione che culo Qua non si può salvare In questo istante No eh Togliete Ah ah L'ho andato contro io proprio Dai eh No Affanculo Allora qua ma devo giocare Di finezza proprio Ecco Hai visto come ma gioco di finezza? Anche il panico? Allora Qua in teoria Per quanto me possono Me n'ha Però C'è un modo allora C'è un modo del cazzo Fabri Annaccia L'ho scalato Ah Almeno me ne sono evitato Uno Vai Vai Tieni pezzo di merda Dito più veloce del west Cazzo No Magra consolazione Chi sei te? Ecco Annaccia Annaccia Quel porco maledico Vabbè L'obiettivo l'ho raggiunto Ci ho messo un quarto d'ora Però ci ho C'ho Attenzione al boss Attenzione al boss Questo mi va a tagliare le palle Già lo so Ecco fatto Ok Allora C'è un boomerang Cioè Non te faccio avvicinare Forse non hai capito Fratello Non ti avvicinerà mai E dai Ho completato il primo livello Santo Dio Contro ogni pronostico Minchia un gioco Frustrante santo cielo Però sono uscito a portare a casa il risultato Poi continua degli altri va Io smetto qua Bella